Sing madaya tiang kén beli. Maluan sida teka dini di jagat. Makelo pribadi. Nang polih kawibawan pun kadi rasa mulang ring lah. Né, ada né buka kéné, sing sangkaning batin beli, batin titiang, batin Kriana Patih makejang, baudana parmantri makejang. Mawinan buka kéné ada né buka jani. Kéwala tiang ngidih, yadiastun beli ngajak tiang ngelah masih pagaé niki. Dosan beli kadi nigtig tangkah, marasa kén déwék né ngawi buka kéné gumi niki. Yén raosang jani dini di gumi, dong, da beli kadén waja, da beli kadén jumah. Nah. Mara makebles uling muri barak, kadi rasa sing di mercapada rasané. Kénkén cara tindra rogo kurang pangaman. Apa mawinan kéto? Né pinaka cihna Sang Nata Ratu, kang ilang adi wadan jagat. Mula saja cara munyin beli. Kéwala né jani tiang nawang pajalan beliné, mirib beli nawang apa ada kabaos Sang Ida Déwa Agung. Né dadi rasa, beli rasa kéwala. Sing ada mirib bauku, Ida Anak Agung wénten ing wadan paseban, né jani beli ada. Nah, yén ba kéto sangkaning beli sing nawang lan ngalih tongos, pang sing sangkaning tiang beli. Sejatiné gumanti anggo wacah wedanan Palungguh Cokor Déwa medal. Risat-sat Sang Hyang Semara Rajin, Palungguh Cokor Déwa ngapelemahang jagaté sané prasida gumanti kinareng kawéntenanipun panjak ritatkala kapetengan kadi mangkin. Hai, inggih Ratu Déwagung. Sampunang Cokor Déwa ngangkenin titiang ngajum linggih Cokor Déwa ten wénten sapunika. Patut kadi ipun atur pelin titiang. Duaning sampun cihnang Cokor Déwa kawéntenan panjak-panjak kadi mangkin, kéwanten titiang ampura pisan. Wénten kaselengaken sajeroning manah titiang. Tata udanan Cokor Déwa Dwagung sané lanang dados masiosan kadi pucuké kuca. Tata udanan Cokor Déwa minab wénten suksekel sajeroning pakayun. Inayang, lis kitengin titiang wacana. Nunas nugra matur sisip titiang Ratu. Tan lempas sakadi atur pangabih dene makasami. Yukti matiosan pisan swabawan beline kadi mangkin. Menawi da beli sungkan, dados titiang tenten uning. Menawi titiang kirang ngaturang ayah ring anggan beli. Nika mawinane mangkin asapuniki. Inarang nika ring titiang. Adi, Sang Adi. Lah, kéto masih paman. Mau tanda-tanda. Yén buat kemelahan bumi, kemelahan jagat, rasa sing sandang gelah paman. Kéwala, rwa winéda di jagaté mula sing dadi masalah. Né sanget mula kayun gelah menang kadi sing dadi. Wah, kenapa kadi gelah? Suba 30 tiban cening pianak. Dija kadén kayang jani sing. Mangkin-mangkin dedumun beli. Yukti kagiat titiang. Mirengang sapunapi runtuh pawacanan beli ring pangabih. Punapi ja? Éling beli ring putran beliné asapunika. I Cening Ayu né sampun ten wénten ring puri mangkin kayunin beli. Tersinggung titiang beli. Tersinggung titiang beli, salit arsa titiang beli. Napi mawinan asapunika? Né mangkin wénten putran beli sinunggil pianak titiang I Cening Bagus. Nika kayunin, né wénten ring puri naé kayunin, né tan wénten ring puri kayunin beli. Éling beli dok riin. Sapunapi beli nunas ring reraman titiang, ring ajin titiang dok riin. Kanti ngasa beli. Pang prasida di ped titiang ngelah pianak. Anyakra wedi ngat dados raja, raja diraja iriki ring puri beli. Sané mangkin putran beliné Nila nika akan beli patutan. Nggih. Sara dadang kayun beli. Nirdan titiang wénten iriki. Bang, titiang sang pamit. Bang. Napi malih yasan titiang iriki? Nang ugiang déwa ngelah keneh kok kéto. Yakin, ya? Nah, titiang Ratu. Buduh ki déwa. Sampunang biota Cokor Déwa ring ajeng nak alit kadi mangkin. Mangda nénten sangkaning puniki tan uning putra duéné ring kawéntenan Cokor Déwa. Ampura, ampura, Ji, ampura. Cening sayang Déwa. Nggih. Wéh, uling tuni ipun Déwa ning ati-ati pang sida Déwa rauh. Nggih. Wéh, pantang tuh Déwa manggihan aja. Nih, nah, kéngkén nih. Awak pesanan sedang sini. Tajem kena sing ningting ibun ya, kada nak ing, Pak. Nu kan cara déwa kena déwa cara pidan, kruna ngidang ningting ibu. Pembangan nunas pis. Eh, Ning. Cening bagus si déwa, Ning. Rasa ngayu bagia kayun ibuné. Nepukin ragané déwané né jani tangkil markapining ibu. Kari bagus. No. Ada masih bagus, nggak nyén orin ngajung. Nggih. Ning, ibu nak suba masoda. Ah, ngajeng ya, ngajeng ya. Ampun, ampun, warang. Nggih. Dija ja ci meli-meli di nasi gusen ci né. Dateng ke rumah saja, Ngak. Mah? Kemudian déwa teka ring tengah wana wareg, dija ngajeng. Cingak, cingak. Dija di men galer. Oh. Mah? Cik, di bapa duka, bapa duka tanggun titi. Ih. Ika ipun nak suud makarya. Ya, wih, ini. Ajang-ajangané melasan ya mimbo ping telu, mimbo. Nggih, nggih. Apa, apa? Nggih. Tandang ya, tiang ajangan nggih, gitu. Iku ampun marayunan Ida Déwa Agung, katuran marayunan. Enak. Iku dukungan. Ampun, anak. Suara. Nggih, nggih, nggih. Ampun. Ah, enak, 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 enak. Yuk, beli, beli. Yang lali, lali beli. Tiang mrika dumun nggih. Dija? Wareg, kumpul wareg tiang. Kayuné Déwa. Ke WC, ke WC tiang. Mau naik. Joh WC ditu. Jadi nganggo senden ini. Di tiang. Duh, I Dukuh Tangun titi mara suud kaya. Nggih. Apa atur Gusti titi? Sané atur anu. Hah? Wah, sané panggihin titiang. Nah? Ajengan maulam ayam. Saté mapanggang, magoréng, mabasa. Titiang ayam mapanggang, magoréng, mabasa. Jang enak. Makejang enak. Di puri ten wénten. Di puri ten wénten. Nggih. Wéh. Wénten kalih. Nggih, pamit. Ya. Nggih. Ya. Oh. Janu. Pokokné jang janu. Ya. Mapanggang, magoréng, jang janu. Oh. Wéh, pamit dulu. Ya, pamit dulu. Punapi? Punapi niki? Sugra titiang matur ring ajeng kadi mangkin. Wénten atur Ida Yanak sakadi asapunika, rasa cemida manah titiang. Rasa nénten becik manah titiang. Napi mawinan kadi punika? Kadi atur parekan Paduka Cokor Déwa. Ipun dukuh kalih punika. Ulam ayam sané sampun rajeg malih magoréngan. Saté sané sampun rajeg malih magoréngan. Duaning sungguh titiang rajeg. Titiang rahina sané sampun lintang, ipun dukuh kanggo titi. Wénten adian nyuwun inggih. Yén nénten iwang antuk titiang matur, menawi lungsuran katur antuk Ida Yanak sané wau. Beli. Nang adéng-adéng beli malu. Dan péndah cara nulungin umah pun, bener yéh aba beli. Pang sida apiné mati, sing lengis aba beli, pang nyak murub apiné. Beli kadén ajak tiang dini di puri. Ngiring Ida Dwagung lingsir. Sing beli nawang, sing beli nepukin kénkén sujati. Atur-atur ya Dukuh Tangun titi. Nggih. Oh, koping saine. Sing dimas cai atur parekané makudanua. Pikir, kadén saté magoréng. Wis siap suba lebeng, buin magoréng, aéng jani. Dija ada berah, sabinané lungsuran. Yén mirib ada nampah siap, ada né ngorok céléng. Aduh, niki bén saté. Oh, harus. Inggih Ratu Dwagung, sira maka kalih. Boya titiang crida ring kawéntenan Ida Hyang. Ten wénten manah titiang. Mangkin lawa-lawa Cokor Déwa mapikayun. Duaning titiang ngiring Cokor Déwa wénten ring puri. Ten uning ring baktinipun I Dukuh, yan kamanah antuk titiang. Dan rasaipun purun ngaturang Ida Hyang Anak lungsur ring Ratu Dwagung. Napi malih dikalungsuran kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa ipun ten sida. Hei, Bro! Inggih, titiang. Yén nyajang sajan banget sanget mabéla bakti kami I Dukuh. Yén mondok atur pangabih gelah Ida Hyang Agung, ketekan ing parek-parekan makadua. No masih paman sing ngugu. Hah? Boya titiang ten ngugu, Ratu Dwagung. Kéwanten titiang nunas ring Ratu nepasang wicara kadi mangkin, mangda ledang Ratu mastikang napi patut kapinénten pamargin Ida Hyang Anak kadi sapunika. Sing daya lah. Nggih. Mulia nyungnyung satu ngadep uang tenang raja. Nggih. Mabéla pati ngurah kapin Dukuh Tangun iki. Wéh, mara kena melas. Né tampina ngurah cara ya. Itungu ngoyong disaput benang jani. Rasa anget lah nganggo saput. Dong uling ditu ben ngurah tambah getih lah. Sudah. Yén kéné tingkah pelaksanaan ngurah, rasa ba sing nu bakti kabéh puput lah. Beli. Masih. Aku sebenarnya Mangkin, mangkin, Ratu Déwa Agung. Rasa kembangan titiang miragi ter wecanan Cokor Déwa. Né mangkin Cokor Déwa titiang matur sapunika. Sangkaning suéca Cokor Déwa nénten nganggén titiang parekan malih. Inggih, bodong sing dingeh ngurah rasa. Nah, yén muncul kadi rasa, dugas baos Ida Anaké Agung. Pang pamit pagedi cai uling puri. Bongol apa kéngkén cai? Ini Bina. Da ja mara magedi. Uli dini di puri, di natar puriné. Nah. Yadiastun jiwa permanan titiang ngemasin titiang cutet kal maprama béla kén déwa. Yan suba Ida ngaksang. Inggih Ratu Déwa Agung. Duaning sampun waneh Cokor Déwa ring batin titiang. Titiang sampun marasa ring déwék. Dan kakanggiang malih iriki ring puri. Inggih, punika lédang Cokor Déwa. Titiang mapamit. Magedi, cai. Nah, tiang kal magedi, Beli. Kéwala pamit. Titiang kinungkulan, Beli. Mapan Beli jani kanggo dini di puri pinaka Patih Agung. Pangidih tiang yén Beli. Melang Beli nyemak wicara niki. Melang Beli ngedepas wicara niki. Pang sing karmané mau jebul ke luar. Héh! Kodé kang cai ngraosang karma pala. Kok kéngkén jeneng karma palané? Nah. Bagi aku. Nah, kumadak, kumadak, nyak Beliné. Ya, Pak Budi. Inggih, titiang mapamit. Wéh, Agung suba ningeh kéngkén atur parek-parek. Inggih, patut. Yén kéné tingkah pelaksanaan, ya I Dukuh tanggung jawab. Sudah. Lah, ngidih sampai laku. Matiang dia. Yén puniki banggiang Palungguh Cokor Déwa, gumanti ipun jagi micin singal. Lah, udah mana jalan, udah ada kulit. Yén sing mati pun paman. I Dukuh tanggung jawab, paman kerok lah. Oh, kau titi cai. Memada cai bikin anak aku. Senu mirip Agung selapat-selapat, sing saja yén cai ulang. Jani yén sing sampun, kulon cainé, dukuh tangun titi. Yo, kanti tamis-tamis engsap Ida Sang Hyang Surya. Kéto suba yén luh-luh manggarapang sambil luh. Yén sing engsap bae. Rasa sing kuat. Gusti. Sahasa Palungguh Gusti Rauh. Sampun iwakang pamidana. Kéké. Makesiab diri cai, Beli Agung teka mai. Kadi rasa nadak sala tanpa samandana. Minyak ukudan cainé. Pidan kunaon tiang. Inayang maosang. Napi menawi ten iwang titiang? Iwang raosang cai. Layah tanpa tulang cai. Aéng aluh pun cai nilukan. Angin ngeting-ngetek pajalan cainé. Ada putran Ida Agung Surya Kencana. Liwat mai cai ngaturang ané madan boga. Abesik pelih cainé. Bani cai linggih Ida Anaké Agung. Lungsuran aturang cai tekén Ida Anaké Agung. Huh? Napi? Napi? Lungsuran. Titiang ngaturang lungsuran. Nah, sekala cai suud ngenceng linggih, ngaturang ané madan yadnya. Ida Agung Putra simpang ring padukuhan punika. Titiang masoda. Punika kabaos titiang ngaturang lungsuran. Nah, ya. Mangkin, mangkin, tunggu. Napi ké sané mawasta lungsuran? Yén amunika deh, pianak titiang, pangrauh titiang, panyeroan druwé sami. Pada bibih ipun talenan makerik. Témpéh ngiu sami punika maumah. Rayunan Ida Sukla sinanggeh lungsuran. Napi mawasta lungsuran? Itungan cai apa né madan lungsuran? Yén rerehang ring Kecaping sastra, lungsuran punika mateges sané pasil. Sandananing sané pasil punika kabaos lungsur, puniki nyekala sukla aturang titiang ring Ida. Beberangkat cai maos. Eh, waké teka mai pang tawang cai. Kautus Ida Anaké Agung. Mula tuah maica iwa banganan cainé. Apan kabaos agung dosa kurang pati. Ya. Da nyén cai salah tampi. Sakondén cai mati ada bebesen Ida Agung. Wét ika dituané takon cai. Tekén Ida Sang Suratma. Orang nyén waké Agung ané nyeret getih cainé. Gusti. Kéngkén. Titiang sampun mawak werda, mawak tua titiang. Rasa sampun puput yasa kinten titiang ring sentana miwah ring pertanian. Titiang nénten ajerih, nénten ajerih ring padem. Sakéwanten karmané cicih, Gusti. Karma pala wénten sayuna. Sané patut aturang titiang sinengeh paisa. Inggih, titiang ngiring. Dumadak sangkaning mati dukuh takon. Kerta jagat ring Surya Kencana. Siap. Sawidangan bumi tangun titi, ané prama béla tekén dukuh tangun titi. Sotoné Diagung mekad uling diri, tepak mukul cainé. Da lebihan ke 5 yuta, rebut Diagung. Demen saya tapi hidup di désa. Makejang gratis. Jukut sing. Ini ke mula to, mesing beli raga. Nyidang raga di gunung ngaé uyah. Yang sing mau beli apa? Eh, nén, nén. Artiné cukup suba liu maan lo. Yang suba maan ngalih cukup. Sang suba. Nah, yang bakal suba prabot masih tiang suba suud. Pokoknya apa ada di tiang cuma ada suba. Dalam jalan. Nang lebong nang cukup berlaku. Aduh, jak kéné buat kéné aja pon malu. Kéné omahé wong. Nak kéngkén ya né. Bapak. Ini bapak, ini bapak, ini bapak. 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 Dong suba lantas. Sing ngalih, sing ngalih, sing dong perjalanan Bapak lé, Bapak. Sing jalan, jalan, jalan. Bapak. Aduh. Mami aluh. Luar biasa tumbén titiang atur ngayah iriki. Niki wau ja penonton. Wau bedik nak tepuk tangan. Nénten kenapi, titiang nak pragina bela, titiang pragina suksma. Kayun tepuk tangan suksma, ten tepuk tangan suksma. Napi mawinan? Riantuk Ratu iriki sareng sami durung uning filosofi tepuk tangan. Yadiastun ring puri wénten sané durung uning, no. Uning filosofi tepuk tangan. Ten uning. Nawang filosofi tepuk tangan. Ten nawang. Seka gong sing nawang. Walaupun tiang ngajak. Nggih, ten kenapi. Tepuk tangan terdiri dari tiga suku kata. Tepuk, tang, dan angan. Tepuk identik dengan melihat, tang adalah suatu alat untuk mengambil, dan angan adalah cita-cita. Maka siapa yang mau bertepuk tangan, berarti mereka mampu mengambil cita-citanya sehingga sukses di kemudian hari. Tuh hebatnya tepuk tangan. Ajum kadéna. Orang jelék-jelék ini drama gong lawas gitu loh. Luar biasa. Tapi titiang ten ngajum. Nembé titiang atur ngayah niki ring Puri Jero Kuta, wih, Déwa Ratu Puri. Kabaos kan ampun puri. Puri pasti liu wénten panjak. Panjak sayang, panjak Gusti sayang sareng panjak. Hebat. Nggih, sadurung titiang nglantur, ngiring sareng sami uncaran pangastungkara. Om Swastiastu. Nggih, di puri ya bedik masih nyak nguncar Om Swastiastu. Ten kenapi, orang titiang pragina bela, walau pragina bersyukur, walau pragina suksma. Kayun nguncar Om Swastiastu, titiang suksma, nénten kayun nguncar Om Swastiastu, titiang suksma. Kémawon, wawan malih pisan, sira ja kayun nguncarang Om Swastiastu titiang, jaga pacang tunas icang titiang, iriki majeng ring sang sané kakaryanin, mangda ipun sareng sami sugih. Wawan malih pisan, Om Swastiastu. Kanggo, untung kan, ja kanggo nggih. Duh, liu-liu. Tapi hebat. Kagum titiang jati. Napi mawinan rasa titiang kagum? Niki ciri jagat Bali sané banget. Ciri jagat Bali sané kéweh. Ciri jagat Bali sané suci, ciri jagat Bali sané sakti. Napi mawinan? Napi mawin wénten drama ngorang jagat Bali sakti, jagat Bali kéweh? Niki ciri ida dané sareng sami sané wénten iriki. Bali kéweh kaucap boya wénten tios, riantuk ida dané sareng sami ngruruh sané nénten wénten dados wénten. Kémaon ampun ida dané tersinggung, ampun ida dané duka. Titiang yakin ida dané sareng sami riki agama Hindu sareng sami uning maksud titiang. Napi mawinan Bali kabaos tenget, napi mawinan Bali kabaos sakti, Bali kabaos kéweh, riantukan maka sami sané wénten riki wantah ngruruh sané nénten wénten dados wénten. Kémaon. Napi anggén ngruruh sané nénten wénten mangda prasida dados wénten, boya wénten tios, wantah yakin. Yakin ida dané sareng yadnya mangkin, yakin ida dané nangun yadnya, niscaya ida dané jaga pacang ngrauh karahayuan tur katreptian. Nika jagat Bali yang is the best, luar biasa. Tepuk tangan dumun untuk Bali pang teken. Sebenarnya nggak mau bading, ya benarnya awak manis malun malah ya lucu gitu. Tapi sing kéngkén. Sing kéngkén lho. Niki ciri-ciri luar biasa nggih. Riantuk titiang, yukti wastan titiang, mangda ida dané uning sareng sami, titiang nénten kéweh adan titiang, titiang madan I Regug. Regug dan memiliki arti yang luar biasa nénten. Titiang Regug anak seorang petani, kémaon murun sikian nglestariang seni lan budaya pustikanyané drama gong sané sampun encep mangkin mawali malih bangkit mawiwit sangkan wénten drama gong lawas. Tepuk tangan dumun untuk drama gong lawas. Panten pas liu tiang orto. Mundur-mundur kan orto. Lah timpal lik. Lik. Cuang baji. Kedis, kedis cangak mabulu somi. Meli pajeng ka Belayu. Artiné? Mugi kénak sareng sami rahajeng lan rahayu. Diastun sampun wengi, semangat tetap luar biasa. Déwa Ratu. Betuni cio. Adat. Wih, uli tuni jangan dianti dini. Betuni cio. Adat. Wih, di Denpasar nek munyi apa, apa jatuh petiles mémé dia. Munyi apa kéngkén yo? Uli dija ci ngetur ayah mai ini. Uli Bangli mai ke uli Bangli. Mémé Déwa Ratu, ampura Bu nggih. Niki ring Denpasar tinggal tiang ampun ping telu, ping pat ngomong tiang ring Gianyar niki lemo uli Bangli. Diolas. Nggih. Dibi ci borin cang keur ngatur ayah mai ke Denpasar. Oh. Makiré ngaturang ayah mai diolas. Jemani boyen bodi. Nyén ci ngurin mai ngatur ayah makaos selem. Kén kaos selem. Nih, nih, nih. Ini kaos selem, ini kaos selem. Kulit nih, kulit lawan. Oh, kulit nih. Berarti belum ini kulit dari Bangli. Wis, si sombong ben pidan nasi cek, Cina. Ben pidannya ada suécan Widi ci buduh sing barbahan di Bangli. Maksud ci? Cang urin ci buduh. Madak ja pang ada suécan Widi. Ci kira nembah pitra ci tunas cang ci sing sang pitaroné kakaryané jani. Cang uling Bangli cacan ci. Men saya ci ngomong itu gitu. Memangnya munyi dija apa ci beneh-beneh iki? Bangli, beduni ci, oh. Oh, maksudnya dialek Bangli. Oh, dialek Bangli. Oh, mula lén melénnya dialek. Kurenan ciné barong. Waduh. Wih, ini macem-macem, Ci. Inggih to. Kurang jang artis. Berarti panak ciné singa. Aduh. Adi panak jang raji singa. Munyi di Bangli. Oh, maksudnya munyi di Bangli. Di Bangli liu ada dialek. Oh, liu ada dialek. Sing onyang o. Oh, sing onyang. Bangli kota o. Oh, Bangli kota o. Pomo panting sapura ini o. Oh, Bangli kota. Bangli kota. Yén di Bangli di désa? Ya, Bangli di désa di bagian daerah Susut Kikian lén. Oh, di Kikian, di Kikian, di Kikian lén. Sing ada Betara ditu. Waduh. Sing ada Betara. Berarti sing agama Hindu ditu. Agama Hindu. Wah, tiang di agama Hindu sing ada Betara soleh-soleh. Sing percaya ci. Nggih, nggih. Teka uli pasar hewan, beli sampi ukud. Betul. Apa mulih nih? Oh. Are tangga padang. Oh, are tangga padang. Sampai nih. Sing nyak amah padang. Ini yo ngomong, iya, iya. Uling Kikian. Oke, iya, apa? Sampi apa yo tenenan? Begitu. Are tang padang Betara amao. Kan masih ada Betara. Eh, ci menjadi ci menyanyi hidup ci. Engkén? Ija ada unduk Betara amah sampi? Sing ari dang padang Betara amah. Gelem sampiné. Oh, ada yang gelem tapi sing nyak ngamah padang. Ah, sing nyak ngamah padang. Oh, itu di tiga. Di tiga. Yang di tiga, di tiga. Tawang aja gumi tiga, dah kéngkén? Yang di tiga becat. Becat, eh? Becat. Kéngkén? Oh, kéngkén kabaré, Bu? Ketang. Oh. Baru ketang, wéng lu. Kéngkén apa? Ujung awak-awak mau ibu-ibu. Tiang nak udah di jero mangku, ya di jero mangku kalau telin punya. Wih. Eh, melah ci ngomong, ci melah ci ngomong. Kéngkén pelejang? Dini di puri né basa harus halus. Tanto di basa harus bener. Coba matakon ibu to. Di olah sing dadi ci orang. Apa orang ci? Udah di jero mangku jadi. Oh. Jero mangku kalau telin punya. Tahu sampai sing dadi orang. Dadi sing dadi orang. Nah, kemudian gini, aduh, aduh. Nyilih tiga. Kok tawang, cek orang di lemak. Tiang nak dong artinya gini. Oh, iya. Cung awang-awang memunyi. Tiang nak udah di jero mangku. Begitu. Jero mangku kalau telin punya. Cung awang-awang memunyi. Tiang bedadi jero mangku. Benar. Jero mangku lain banyak. Oh, artinya ngerti tiang maksud jero mangku tutut. Oh, ini ngawitan ini banyak. Ya. Oh, itu melahnya ngomong isi. Yang diantung lain daerah Temuku. Wih, lain daerah Temuku. Lain. Ini daerah Temuku. Jadi Temuku. Benar. Apa siap putus ke pekat? Yu. Oh, apa siap putus? Benar. Tumeh kepakan apa siap putus? Siap payu. Wih, ci bisa sing membedakan diri. Ija ada unduk anak jelema ngaba putus, ngadep apa siap payu. Nak munyi diantukan to. Bedawang to munyi diantuk. Tumeh kepakan apa siap putus, siap payu. Aduh. Ngapa siap putus? Apa? Sing yo payu, kita artinya sing yo siap. Oh, artinya ngapa siap putus? Ah. Oh, nyang sing payu. Yo payu, sing yo payu. Oh, gitu. Nah, kalau nak gumi di Bangli, gumi sugih. Oh, gumi sugih. Sugih dialek. Diatun sing sugih materi. Oh, berarti dialek sugih. Iraga karena hidup di Bali ada bermacam-macam dialek ada. Ini cermin iraga di Bali sebagai agama Hindu fleksibel. Yén iraga di Hindu sing lain, kita Ibu ngunap. Kén? Apa ya orang ada gitu. Ibu kén? Ibu tuh. Ah, tuh, ah. Tawang situ. Ah, engkén? Tuh, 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 né, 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 né. Oh, tuh, tuh, né, né, aja nak. Ané mau baju putih tuh, kan ada baju merah. Ada. Baju putih memedi tuh. Aduh, nanti memedi, nanti. Memedi. Sing. Tawang artinya memedi? Memedi, ya? Memedi. Memedi. Memikat, menarik di hati. Wah. Sombong ki memedi. Incang lé yang tepuk yang. Tutut, nah, tuh. Mengusah dia cak kurang itu. Nih, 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 apa tadi? Nih, nah, nih, nyelak tas, nih, nyelak tas, tuh, tepuk nyelak apa itu? Oh, tuh persis cewek BMW itu, persis. BMW apa? Tawang ci BMW. Apa? B. B. Bahenol. W. M. Montok. W. Wow, gedé nyonyo nih, Ci. Sing dadi punya kéto. Adi orang ci sing dadi? Sing dadi yén nepukin anak bajang. Bener. Mesiot duur entut yén cang jeg jijik nepukin. Ati, yén mesiot duur entut jijik. Jijik. Mana ya pang sing jijik ini? Betén entut mesiot. Dija ada unduk betén entut mesiot pen. Di duuran kan sing mesiot. Aduh. Aduh. Go, go. Swadarma nih, go. Bener. Ci ajak cang ada dija? Ada nih dini di Désa Pegatepan. Ah. Yén alih sebenarnya raga menyama ajak telu. Ajak telu. Yén apa kadén ngranaang cang sing ngerti. Ajak dah semane karuno. Ah. Déwa Ratu. Pesu tanang. Ah. Di kebun, di jalan, di kewah. Ajak medangan kewah. Ah. Orang. Nih, nih, nih. Tapi kéto. Udah amres-amres kéto, apa pedih engké beli? Apa kalau cuma guys kan? Engké to. Adi lén sebeng madé nak engké. Kija-kija ngalih gaé jak peragat pocong. Benahan raga, da ngentang nyledét nak bajang dogén, mentang-mentang gitu. Laguné ja bagus. Laguné ja bagus. Sebuk nak bajang, pada jani ledak to. Tuak kan di galang kuluk. Eh, beli ngorin petiles raga dé petiles. Ya raga ada di dagang tuak. Hidup di désa. Da ngentana nolih nak bajang, amen madagang, jeg madagang. Tan olih sing dadi, Beli. Sing ja maboya nolih. Bes-bes kéto. Mit, jani tiang matakon. Kéné. Apa takonang, Madé? Beli Bule. Tiang mémén tiangé nyén sing tawang. Bapan jani sing tawang. Mémé sing. Memang. Yén beli ngelah mémé. Ngelah beli mémé. Nyén ada mémén beli. Mémén beliné. Oh. Luh Serau. Atau adan jelékné, adan luungné nyén. Adan luungné. Oh. Luh Terasi. Apa men binangné? Adan mémén ia Luh Terasi. Luh Terasi. Adan mémén beli tawang deh. Oh, nyén to? Nyén adan. Panah bébék. Nyén to? Mary. Mary adan. Aduh. Sing adan mémén dia bagian turos roh. Kemudian tu lantang. Dadong lah, dadong. Dadong. Dadong beli jumah di Bangli. Oh? Lelipi katak amau-amau. Biasa ya naar katak lelipi. Biasa betul. Lelipi katak amau-amau. Bisa ngeliat dadong. Waduh, sing bisa ngeliat. Bisa pasti. Paling orang deh, dadong beli mesti ngeliat. Lipi katak, kok dadong dadong? Sing. Dadong beli nasi lah. Ya, dah. Deh, kawan deh. Yén dadong yo kan lelipi amau. Hah? Katak ada lelipi amau. Yén dadong beli lén. Adané kawan deh. Hah? Wah, keren. Apa lo? Sing maan ngalih dini. Adané. Nyén adané. Ayu Ting Ting. Weh. Sombong. Yé, ané terkenal di Jakarta tuh nyén dadong cang tuh, dadong cang tuh. Sedong. Kan tuh. Saken Ayu Ting Ting. Tuh. Dadong Ayu Ting Ting. Adi misi Ting Ting adané. Karena dadong masih ngidang majalan, ngoyong malih daja, Ting Ting aba beled lot. Sed beled lot, Ting Ting malih daja. Si Dori Ting Ting aba ke sema. Tuh dadong Ting Ting, tuh dadong gelem-gelem. Kéné, kéné, kéné dia jago. Udah. Kéné, kéné. Jani gaé apa alih? Nah, nih, apa men alih gaé tuh? Ngadep tuak, beli ngajak Madé. Oh, mai. Sing dén maan apa? Sing dén maan asil. Jangan, jangan, kéné salah. Lan mulih lan. Nggih, ini mulih. Pasrah nih. Nunas dewasa. Oh. Dewasané polih mirip nih majalan lain. Oh, bener nyak masih. Mapan iraga di Bali percaya ke dewasa. Bisa nyak. Jangan nunas dewasa. Nah, yén begitu. Jalan, jadi jalan, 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 jalan.